Tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö mɛ jiäl kɛ kɔn kɛɛlɛ ɛ tëë dhuaaran. Mi nööŋä nɛmɛ nhial kɛ jɛ bä la̱r yɛ. Bä la̱r yɛ muɔcä kɛ 1 minute. Min nööŋä tuaarä dhɔl da̱ŋ rɛw ti. Min nööŋä kɛ nhial kɛ jɛ bä la̱r yɛ. Ɣän kɛ kɔr juɔkni da̱ŋ rɛw ti ci wä ti. Nɛmɛ kɛn mɛ wä lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Ruac bɛ bä lat ɛ tɛmɛ kä ciɛ wä kuec jɛ. Bɛ tɛ cieŋ mi di̱t mi cieŋ ɛ yɔɔdä kä. Cikɛ di̱t mi yɛn kulɛ jiö. Ɣän mëë da̱a̱n tɛkɛ cali ti la liɛŋä cu nɛy lɛ dɔl kɛ ɣöö thuk kɔn a puc mi ji̱ raan yic bi la gua̱c amäth. Gar ti te kui̱ yiër kä Bentiu ti. La thokdiɛn la gɔaa kɛ ta̱a̱ mi dip cɛ rɛ thok liŋ liŋ duŋ British. Cäŋ kulɛ jiö tämɛ wurɛ cual Kuɔŋ Daniel. Kɛ ɣän guɔr wä ruac mɛ lat ɛmɛ biɛ kulɛ liŋ agɔaa ciɛ rɛ message dan. Cäŋ kulɛ jiö wurɛ cual Kuɔŋ Daniel. Run kɛl. Bɛ kula wä lät gaat kɛ dieen ɛn cäŋ nan cɛ kulɛ thiak lia̱a̱. A ɣöö ɣän mëëdan cuɔ warɛgak cuɔ ɛ thany. Ku ba dhɔr mi cual piny jiar ba bä. Ɛ wul jiö ji̱n ŋäcni ɣöö dhɔr nuäärä mɛ tɛ cucä kɛ kɛn rundan world reality. Lät ɛ gaat nuääri ciɛ kuɔŋ kärɔa. Ciɛ yɛn nuääri mi kui̱ yɛn ɛ. Ri̱i̱n nhial mɛ wee bok kä Nathɛr cieŋ i̱. Ri̱i̱n nhial mɛ wee bok kä Maiwut. Ri̱i̱n nhial mɛ wee bok kä Pangak. Tämɛ ja̱ŋ tɛ mi cɛ lɛl ca kɔn la̱t yɛ ruac mi cieŋ in mëëdan. La kɔn ɛ pa̱ny ni gat nuäärä. Ci wee gaat i̱ bakä bok kɛ chemical i̱. Mi ken kuaŋ cuɔr a lɛɛ mi ken ɛ tha̱a̱ny thi̱n, mi ken gat wee mac mi ken ɛ tha̱a̱ny thi̱n, ci na dee bok kä Nathɛr. Mɛ ku ciek di̱t mɛ jɛ lɛ la̱rä. Cɛ mɛ kulɛ jiök ɛn cä liŋ ɛn ɛ Kuɔŋ Daniel. Ɛ jɛ ram ɛ tha̱a̱ny jɛ ɣöö i̱ ba na bok kä pa̱ny jiɛr. Cɛ mɛ kulɛ jiök bɛ kulɛ wä la̱t gaat kɛ di̱t run kɛl. Nɛmɛ jɛn kuŋ puc ɣöö bä ruac kɛ ruac ɛmɛ. Ci yɛn nuääri in case mi kui̱ yɛn nɛ mi ji̱ ram mi kui̱ jɛ. Tämɛ dho̱r nuääri mi la wakä bo̱o̱ jäŋä. La kɔn gat nuääri la kɔn tha̱a̱ny thi̱n. Dhɔr ɛmɛ ɣän go̱r ɣöö jɛn biɛ ciɛɛr ŋa̱c jɛ ɣöö thilɛ kɛ access kɛn nuääri kɔn ɛ tɔ̱ puc. Thilɛ kɛ access kɛ Facebook ni kɛ ruac mi ciek ruac kulɛ ruac kɛ kɔn. Thilɛ kɛ access kɛ social media. Tha̱a̱ŋkiɛn kuala hire ni gaatkiɛn. I̱ ji̱n i̱ wa Dɛn Tɔ̱ɔ̱ŋ mi la ruac i̱ wa Galuk i̱ tɛ mi la latdɛ ji̱n wërɛ wɛ li̱ŋ yɛ. I̱ ba kulɛ bɛ la̱t ji̱. Ɔ ciɛrɛ kɛ wä ba liŋ ɛ kɛn gaatkiɛn. Kiɛ kɛn nɛɛkiɛn kɔn kua ca kulɛ pey kɛ yio̱w. I̱ kɛ ɣöö ba mi la la̱t kɛ Galuk i̱ ba kulɛ liŋ ɛ kɛn. Tämɛ nɛmɛ jɛn la lär nɛy yɛ kɔ tämɛ society dan cɛ change gaar kɔn wääri. Imagine ram mi ciek ɛ kuäär cɔl rɔ general. Kä bɛ rie, kä bɛ warɛgak bɛ sign. I̱ ba ciɛ muɔɔri ba kä bok rie nhial. Kä ŋäc jɛ ram ɔ ɣöö ja̱ŋ mɛ lät ni agenda duŋ ja̱a̱ni. Mi ciɛ buar mi di̱t kä kɔn. Kɛ ɣöö buar jɛn ɛ lo̱o̱k ɣöö bä ruac kɛ jɛ kɛ kui̱dɛ mëëdan. But kɛ ɣöö ci ciɛ di̱t mɛ cɛ bä ruac kɛ. Ɛn jiɔk a luŋ ni mɛ buar. A jɛn ɛ ku jiääni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä society dan. Yes. Lɔŋ cuk County. Thank you, Reagan. Lɔŋ cuk mi ken Lol Gatkuɔth mi ken a sign thi̱n. Ca dee buni. Kiɛ kuäär kanɛ ŋa̱c ɣöö i̱ ɛ Lol ci tha̱a̱nyɔ, but bɛ dhil ɛ gat kɛl. Ko ja̱ŋ run ŋäc jɛ nɛmɛ banɛ luk kɛ jɛ. Kä nɛy ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ bi wä luk. Palä kɔ kɔn nɛy ti la ji̱ ko̱o̱ti. But bɛ lɛl ɛ wee unless ci gat nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɔn tha̱a̱ny. Ram ɛ kulɛ tha̱a̱ny kɛ ɣöö nɛnɛ ba na bo̱k kä Akobo kuec jɛ ɣöö ŋa. Cäŋɛ dan ɛ ca Akobo wä bo̱k. Kɛ ɣöö tämɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, kɔn tini kɔn kɛ ɣöö ja̱ŋ kɛ ɣöö ram kui̱ jɛ ɣöö te kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋni wän. Kɔn tini da̱a̱m bä dek. Wi̱i̱ kɔn tini kɔn da̱ŋ 16. Ala 50% of kɔn tini kɔn ca kɛ bo̱o̱ ja̱ŋ ɛn dämɛ. Kä bi lɛ wen ɛnɛ ɛ kɔn ci kɔn te ko̱r kɛ ja̱ŋ. South Sudan te kɔn tini di. Kɔn tini ku base kä tribal, kä, I mean, kä, yes, kä tribal group. Kɔn tini kɔn da̱ŋ 16 kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Te cɛ lɛl ja̱ŋ wä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ friendly. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ enemy ti ja̱ŋ. Cɛ kɔn tini da̱ŋ bä däk cɛ wä bo̱th thi̱n. Kä mɛ la bo̱o̱k kɛ wee ci gaat kɔn cikɛ kɔn tha̱a̱ny thi̱n. Ciɛ mɛ täm mɛ cuc na kä Panyijiar ram mɛ nan ɛn ɛ ci warɛga mɛ ciɛ tha̱a̱ny ɛ Kuɔŋ Daniel. Run ban bi wee ci ja̱ŋ nɛ mɛ lɛl nɛ, ci ja̱ŋ nɛ mɛ lɛl nɛ. Lakin kä ram mi nan la kɔn ɛ la̱t kɛ jɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛ mɛ ciɛ buar kä kɔn. Ciɛ buar kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ci di̱t kɔn ca cuth ni mi̱eth. Kɛnɛ ɣöö bi raan ja̱l a gɔ̱k gɔ̱k. Ɣän kuäär, ɣän general, ɣän wazir. Wazir kɛ ɣöö bi ciɛ muɔɔr wänä. Ɛ ji̱n general kɛ ɣöö bi ciɛ muɔɔr bikɛ wänä. Kä kuɛl ɛ guic bɛ. Ɛ buar jiääm. Kua ila wa puɔth ja̱ŋ ji̱n tha̱a̱ny warɛgak kɛ ɣöö bi ciɛ muɔɔr bikɛ wänä. Kuɛ la buar mi ni̱n di. Kuɛ la buar mi ni̱n di. Täämɛ kɔn nuääri min kualɛ go̱o̱ri wee bä ruac kɛ yɛ kɛ ruac ɛmɛ. Ŋäc yɛn ɛ wee one of the big mistake in canɛ mɛ lɛl kɛ jɛn gua̱a̱th bäär ɛmɛ kɛɛliw. Ɛ wee kɔn canɛ kueny kuäärä canɛ pay bɛ kui̱c. Gar kɛnɛ bɛ jiäkɛ. Mëë da̱ŋ la lar kä jɛ nuääri wee nɛnɛ, la lar kä jɛ nuääri i̱ kuɛn ciek. Ala duer, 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 ji̱n wut mi kuɛn ni. Mi ci kuɛn kɛ ciek mi ci mɔc jɛn ciek. La ciek lɔaacdun yɛn ji̱ pem mɔ. Kiɛ la lar kɛ duer kuɛn. Lenyɛ duer panɛ mɔ. Ɣän duŋ mi ɣän ɛn tämɛ kui̱ lɛ car ɛn ɛmɔni. Dee lar wä no ciɛ jɛn cär kɔn wä kuɛn yɛn in ciɛ no kamɛ dun yɛn jɛ. Dee lar wä one of the biggest mistake. Mi lɛl nuäär ɛn tämɛ. Kä ŋa̱c yɛ wä one of the biggest mistake la lɛl kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kueny kua̱r. Nuäär mɛ bumä. Cɛ bum kɛ kua̱r kɔn la kuany kɛ wä kɛ kɔn ciɛ nyaŋ wee ŋuan ni kɔn i̱ tämɛnɛ. No. Mëë da̱ŋ la kuany ni kuäär kuäär. Mëë bum kɛ nuääri. Ɛn tämɛ mɛ ci nyir di̱i̱t mɛ. Mɛ cɛ bi ben kä society danɛ. Mɛ ci naar bi nyir di̱i̱t mɛ. Ɛ jɛn ci riɛk di̱i̱t mɛ ci ɛ nööŋ. Ɛ jɛn cia kɛ nɛn kɛn, although kɛn kua̱r rɔ kä Jubɛ cikɛ kuany kɔn kɔn nuääri. But garɛ kɛ kɛ ri dhɔl kiɛn ɛ ti ri. Kuäär wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kua̱r da̱rɛ wä ti ca la kuany kɛ tin. Ram mi nyuän. Ram mi ci mɔ kuäär kuur. A wä ŋa bɛ na moc ɛmɛ wula mi nɛnɛn. Ɛ min kui̱c a buɔ̱m ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ram mi ci mɔ wä ram mi wäth lɔcdɛ nɛmɛ mi ciɛ lɔc ran mi bi cuɔ̱ŋ a bum. Ca kuany wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ga̱a̱r. Ɛ kɛ result kiɛ nɛn kɔn ɛn tämɛ. Te kɔn kɛ kua̱rdan di kä United States. Te kɔn kɛ kua̱rdan di kä Canada. Te kɔn kɛ kua̱rdan di kä Europe. Te kɔn kɛ kua̱rdan di kä Australia. Te kɔn kɛ kua̱rdan di tämɛ kä Juba. Dhɔn Nuäärä ɣɔn ɛ kɛn gaat ti kulɛ tuar kɛ tuar jiäämɛ. Tuar jiääk lua̱a̱cmɛ kɛ ci dhɔn Nuäärä ca dhɔr mi ci thil luɔt. Ji̱n mi nyuuri duëëlun tämɛ dhɔru. Yɛn ɛ gaatku. La ruac ji̱diɛn ɛn tämɛ kɛ kui̱ kɛ ta̱a̱ te Nuäärä thi̱n ɛn tämɛ. Nɛmɛ ciɛ jɛ lɔc mi di̱i̱t. Mi ci gaat Nuääri. Ala gaat Nuääri. Mi cikɛ com ni kä wen ɛnɛ bikɛ tuar kɛ tuar jiɛth ɛ luaac. Mi cikɛ tuar dhol ɛ tɔɔt ɛmɛ nɛmɛ jɛ luaac mi di̱i̱t mi riɛl in ala ji̱n ɛn cikɛ wä mi ki riɛl in. Kuɔ thiec nyam mi cɛ thiec ɣöö ben ti mi tɛk ɛ kua̱r. Kuɛ la ŋu ku na lɛ cu inɛ mi riɛl in. Nɛmɛ ciɛ jɛ lɔc. Very early, but like you. And then be decide. Tämɛ mi ci Nuäär com ni kä ɣöö dee tëk Nuääri. Ca ɣä kulɛ joc gua̱a̱th nan la pur kɛ thi̱n. Ɛ gaatkiɛn kɛ ɣöö la tha̱a̱ny kɛ warɛgak ba dhɔ Nuäärä ba buɔ̱m. Ku raan mi la lät kɛ ji̱, ji̱n mɛ wi̱i̱ duel gɔ̱rä mɔ. La gɔ̱ri kɛ run 5, run 4, run 10 kɛ ɣöö result. Bi lät mi gɔaa bi ji̱, bi ti gɔw bikɛ bi ji̱. Min kualɛ la̱t inɛ kɔn in te min bi kulɛ duɔth dhɔ Nuäärä leŋ. Ɛ kɛn di̱t kɔn iti. Ɛn i̱ jɛ result ɛn ɛmɛ. Kua gaat kɛn ɛmän kua kɛ lɛ juɔc yiër. Ku tëkdiɛn wa cam thɛm ni ɣöö ci Nuäär com ni kä ɣöö wä cam ni min la cual i̱ yiël. Rɛy yiër. Jɛn ku la tëk ciɛ mɛ kɛt kɛ dhol tɔr mɛ. Bɛ wä but yiër kɛ bok ɛ man gan kɛ wä tämɛ ri̱w män diaal kɛ rɛɛni kä South Sudan. Kɔn Nuääri rɛy Nuäärä kɛɛliw. Majority ku läni män ɛn tämɛ. More than 50% ɛn tämɛ kä män, I mean, rol Nuäärä gaat rɔm kɛ män ɛn tämɛ. Ŋa̱l lät jɛ mɔ. Lät dɛ wun Nuäärä. Ɛ jɛ result la diɛn. Ɛ jɛ result ɛ jɛ wee ma̱a̱c. Kä bɛ te kɛɛl kɛ Ja̱ŋ for life. Ɛ jɛn ɛ jak Riek Gai Kok. Ji̱l yɛn ɛ go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ kɔr Ja̱a̱ni. Ɛ jɛn mi jak gaat min tuil. Ɛ jɛ result yɛn ɛmɛ. Ɛ jɛ result la diɛn ɛmɛ. Nɛmɛ dee raa tek. Ŋäc kɔn ɛ wee ni ɛ gua̱n di̱t ni gat ma ca tɛ tek thi̱n. Yes. Kuɔ ji̱ raan. Ji̱ raan mi lätdi ni ji̱n ciemɛ, ji̱n nyaŋu. Mɔ ci cop gua̱a̱th nyieetɔ. Bi ca̱r ɛ wee ɣän ba ŋä kuɛn. Bä kuɛn kɛ ɣöö la lar kɛ jɛ Nuääri kɔn. Män kɔn cikɛ la wee bä kuɛn. Kɛ ɣöö a kɔrɔ kɛ language dan. Bi nyal wee ba kuɛn bɛ la bɛ ca̱r kɛ wi̱cdɛ. Bɛ wä tekɛ cieŋ mi gua̱a̱, bɛ wä tekɛ gaat, bɛ tëëdi. Jɛn ta̱a̱ la bi raan ca̱r kɛ yɛ. Inɔ the same mani wut. La cäri ji̱n kɛ wen ɛnɛ ɣän ɛ dhɔra mi wa̱a̱ lɛn ɛ bä ɣän bä kuɛn bä tekɛ gaat mi wa̱a̱ ɛ guiy wee cikɛ la gaat da̱ŋ dhiec bä tha̱a̱ŋ yɛn nä kɛ bä dɔk gaat da̱ŋ rɛw la lat yɛn ɛmɔ Nuäär. No. Thilɛ human being mi la cär nɔ. People car din te mɛ gar kɔn kä Jubɛ. Kɛ result la diɛn. Ko jɛ result la diɛn ni mɔ. Ɛ jɛ result la diɛn. Ɛ wen nɛ dee wun nuɔrä i̱ ba dhɔ nuɔrä county ni kɔn dam bä däk. Out of 16 county. Ti ca bo̱o̱ Bol Mel. Kä la gat nuɔrä bɛ rɔɔd jɔl kɛ sign ciɛn te mɛ ma buk dhɔr cual piny jiak every single day now. Ɛ wee ca sign ŋa ɛ wur mi cual Kuɔŋ Daniel. Ko Kuɔŋ ni ɛ wur dhɔr cual Nyäl. Nyäl. A wee ba piny jiar ba bo̱o̱ every single day now. A wee ci Kuɔŋ ci sign thin. Nɛ mɛ dee a tek. A wee ba Nathɛr ba buni kɛ chemical te mi wiee kɔn ci ja̱ŋ cɛ chemical cɛ yuɔr kä Nathɛr. Chemical cɛ yuɔr kä Pangak. Mi ken gat Pangak kɛn kɔn sign thin ni kualɛ kui̱ wee ŋala sign kä Pangak. Dɔŋ a jɛn par kɔ lɛ ci bi ben. Who knows? Ko ja̱ŋ run bä wee mi la wiaa yɛn weri ciɛn ti mi la ka ruac. Mi ji̱ ram te kɛ access kɛ social media. Mi ti kɛ access mi la wi̱i̱ kä mi cual Clubhouse. Nuɔri mɛ ko la wee ci ja̱ŋ nɛ mɛ lɛl nɛ kä kɛ nɛɛkiɛn. Ciɛn te mɛ dee kɔn ruac ci ja̱ŋ cɛ nɛ mɛ lɛl nɛ ci ja̱ŋ yɛn a bok kɛ chemical. Lakin mi ken kɔŋ cuɔr a lɛ mi ken gat wee ma̱a̱c mi ken wur mi cual i̱ cual i̱ ŋu secretary nɛ mɛ. Lambos mi ken a sign thin ca Nathɛr ya dee bok kɛ chemical. Kä banɛ bɛl i̱ ja̱ŋ a walɛ. Nɛ mi ci buar. Mëë la lo̱o̱ wä bä ruac kɛ kui̱dɛ gar i̱ wä buar gar. Ci wä kuec yɛn ni wal. Ɛ wä ɛ buar. Ɛ buar. Ci wä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dhɔriɛn cɛ kɔak kɛ kuän. Puɔ̱ny kuan mi bi cam ɛ walɛ. Tɛ ram mi ci ruac cäŋ ɛ kuän bi ɛ cam bɛ tini ni da̱rɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ jiɛɛn ŋäc duɔ̱ɔ̱p la wä jiɛɛn kɛ kuän. Jiɛn dit wec guut di yɛ kɔak ɛ. Wec guut di yɛ kɔak ɛ kuän. Kuɔŋ Daniel derɛ go̱r wen nɛ ba dhɔr mi cɔl i̱ Panyijiar ba bok kɛ bo̱o̱n bɛ jiääm ɛ gaat ba kɛ go̱r rɛy yiër gua̱r car bar thi̱n kɛ kuän. Puɔ̱ny kuan. The same thing kä ram ɛ ci gat tämɛ canɛ duth canɛ tekɛ history mi jiɛ. Ko ci kɔaŋ cuɔr a lɛ kɛnɛ Huober kä kɛnɛ lam buööni. Gat wee ma̱a̱ni ca thanyɛ kɛn kɛ tetdiɛn. I̱ wiaa bo̱o̱ gat kɛ chemical i̱. Of course banɛ bɛ bɛl i̱ ji̱. Ba nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Leadership ɛ ciɛ duŋ lɔrä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Leadership ciɛ duŋ lɔrä. Mi la ja̱c riɛ wä ba thop. Ma cia kueny leader ma cia dui̱r rɔ. Te mɛ United States tɛdi. Mëë ca kueny leadership ca kɔn tämɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mënɛ ta̱a̱ tëëkɛ kɔn mënɛ la canɛ kɛ ta̱a̱ tëëk wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. US mɛ cɛ leadership cɛ kuenydɛ cɛ dui̱rä tämɛ US cɛ ŋa̱t däŋ cɛ lose tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Power yɛ lose. Cɛ däŋ ni ti mëë la luɔ̱th kɛ kɛ la ji̱ United States cɛ lose kɛ ta̱a̱ nanɛ kɛ Trump. Forget about Trump mi no̱o̱ŋ yio̱w ri ŋuan. Forget about all this. Ceri kɛ future wec. Ala dignity, human dignity. Meri car kɛ jɛ la wä ta̱a̱ la wa thil mi ci United States. Meri car kɛ jɛ. Tämɛ dignity la lo̱k United States ca lose because of Trump. Mi la lar kɛ kueny kuäärä. A mi bum ni jɛn alɔŋ. Dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɛ cɛ power di̱t mɛ cɛ lose. Canɛ ben ɛ ci gaat tuar kɛ tuar jiäämɛ tuar jiɛth ɛ lɔaac. Mi ken mɛ tuɔɔk kä history duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱r mɛ dan la tuar jɛn nyamɛ tɛnɛ, i̱ wut mɛ tɛnɛ. Ɣän wur ko̱o̱r mi tɛnɛ, i̱ thädɛ nɛ mɛ tɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ la tuar kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ dan. Ken nuɔ̱ɔ̱r mɛ tuar kɛ tuar jiɛth ɛ lɔaac. Nuɔr bɛ tuar wä kɔn la yiëë kɔn a tɛnɛ. First time wä bi Nuɔr bɛ tuar tuar jɛ lɔc. Ɛŋu ni wä ŋi̱mɔ. Bi rɔɔd thiec. Ci yɛn gaat tiɛni ti kɔn kulɛ ben nhial. Liɛŋä yɛ gua̱a̱r ruac ɛmɛ. Tëë Nuɔ̱ɔ̱ri jat tetdädun. Mi la kuany kɛ kuäär kä United States dɔ. Kɛnɛ wi̱i̱di kɔ̱kiɛn ni kɔn kueny kɛ wɛy duŋ democracy. La raan mi jiɛc rɔɔdɛ la kuäär. Bɛ na thiecnɛ. Ji̱n. 4 year tëë ci wä. Gɔw kä kɛ ji̱. 5 years tëë ci wä, 10 years tëë ci wä. Gɔw kä kɛ ji̱. Gɔw kä kɛ te wecdan. Bi rɔɔd kulɛ wä jɛc. Dueelun yɛn ciekdu. Dueelun yɛn cɔwdu. Kä kitchen table gua̱a̱ mi̱th yɛn yɛn gaatku. Gari. Ma bi naar cuŋ ɔ. Gar ŋa kɛ gar ŋa kɛ gar ŋa. Ca lar kɛn wä bar cuŋ. But bi rɔɔd kulɛ thiec. 10 years tëë ci wä. 4 years tëë ci wä. Hel gɔw kä community dan. Kɛ wä tɛk kuäär mɛ jɛn bɛ rɔɔd nyɔk cuɔ̱ŋ. Mi ci wee yiɛth gɔw kɛ bia kuäär bia nyɔk nööŋ. But mi jiäk kɛ bia kuäär bia woc bia ben kɛ kuäär mi dɔ̱diɛn. A jɛn kualar yɛ yɛn young people yɛn nɛy ti tiɛni. Bi rɔɔdu thiec ɣöö ji̱n la liŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri a wa Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ yiëë kɛ Liŋli̱th. Cɛ joc. A wa Nuɔ̱ɔ̱ri ci Turkey ɣɔn. Cɛ joc. Ci Jalabɛ bɛ ɣɔn. Cɛ joc. Ci ŋu ɣɔn. Cɛ joc. History mëëdan. Aŋu mi ci bi tëëdi mɛ juɔc kɛ kɔn ja̱ŋ. Ɛl tɛkɛ leadership. Tɛkɛ society. Kiɛ lɛ ŋun ɣöŋ nɔmɔ. Ma dee gaat kɔn dee kɛ lɛ bi tuar kɛ tuar canɛ. Ɛlɛ ŋu. Ku tuar ɛmɛ. I hope ɣöö ji̱n mi ker yɛn ji̱. Jiäkni kä WhatsApp du. Jiäkni kä message privately. Bä bɛ jɛ kä ji̱. Mi ji̱ ram te lɔcdɛ yiëë. La human being. A te lɔcdɛ yiëë. Forget ɣöö ɣän lo̱o̱ ŋa̱. Mi te lɔcdu yiëë. Forget ɣöö ɣän lo̱o̱ ŋa̱. It's not about Galuk, it's not about John, it's not about Deng. Mi ri car kɛ kui̱ wecdan. As a God Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ri liŋ a di̱t ɔ. Ala ji̱n ci mɔ wee ca lar a Galuk. Ji̱ jɛ lɔc ɣä. Dhol tɔt mɛ dhol Bentiu. I don't know wi̱ni kä Bentiu. Mɛ jɛn ta̱a̱ ca community dan ca reduce to this. Tämɛ mi cäädi mi päri dhaman. Mɛ te kɔn thi̱nɛ. Mi päri tuaari kɛn tämɛ nɛmɛ cä tuar gaar cuali tiɛɛr. Kua ciötdɛ lɛ kui̱ la nhɔak wä bä ran cɔl kɛ ciötdɛ. Ba ti ri kɛ tuaari, kɛ ciöt tuaari kä kɛ. Mɛn tuaari jɔl li̱eŋ. Bikɛ guiy kɛnɛ tuaari jɔl ɛmɛ. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱c ci community dan wä thi̱n. Rɔ kulɛ thiec jɛn tëë nɛ. Ɛ jɛn cä ni mɛn tämɛ. Nɛmɛ di rɔ thi̱n. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ canɛ community dan ca reduce ti jɛ. Duɔ̱ɔ̱rɛ kɛn. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛn. Yɛn ɛ ti tiɛni. Pa̱a̱rɛ dhaman tɔt ɛmɛ. Mɛ ca gaat kɔ, mɛ ca dhɔran ca lɛ kä riɛk di̱i̱t ɛmɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ ɛ wal. La thiec rɔɔdu. Hel gaat kä bikɛ lɛ wä te rɛy, bi tuar kɛn tuar can. A ci bi lo̱cni kɛn kä tuar la tuar gun wääräni la yiëëth na la lɛl ni mɛni. Ku la wä mi thiecdä ti wiɛ. Ŋa̱c jɛ wä la ben li̱eŋkun. Kɔŋ cuɔr a lɛni. Kuɔŋdan yɛ. Kok ruɛni. Riek Ga̱a̱c Koni. Gaat min tuiin. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r bɛ bi raar rɛy riek kɛnɛ bɛ. Gua̱a̱ cia dhɔra cia la thi̱n. Bol Mel a cäŋ bɛ ben la kuäär cie jɛn la kuäär ɛn tämɛ. Min gɔaa kä ruaadɛ ɣöö ri̱tda. Min gɔaa kä ruaadɛ ɣöö Bol Mel ri̱tda kɔn a Galuŋni. Cɛ dee mɛ gɔaa ɣöö bɛ dhɔn Nuäärä bɛ ya. No. Ci mɛ ca dhɔn Nuäärä ca ya because of yɛn. Ko ca puɔ̱t ri̱cnikun. Jɛ rɔl ni nyi di̱t kuakä lɛ bi use kä kɔn tini. Kuakä lɛ bi use kä state ni. Min dee kulɛ kueeri kɛn kɛ ja̱ŋ kä Jubɛ. Ko ca jakä ti thil luɔt. Bol Mel ri̱cda. Bakɔ ji̱. Ɛn Nuäär rɔɔd mat. Na speed nan te Nuäär ɛ kɛl te thi̱n. Na jɛ ɛlɔ̱ŋ. Bi gua̱a̱th bɛ ben. Ɛn Nuäär a cuc. Mɔk ɛn Nuäär ɛ ŋa̱c ɛ kɛl. Bakɔ duŋ jäŋ ɛ ri̱t. Kä bakɔ yɛ ji̱ kɛn ja̱a̱ndun kɛl. A liɛŋä jɛ gɔaa rɔy mɛ. Kɔn a Galuŋni ci gua̱a̱r dɔɔni kɔ. La gak wec mi ci di wec dee wee jiäk. Bol Mel bi nɛy duun a ri̱t. Kɛnɛ Salva Kiir kɛɛl. Ŋäcnɛ ɣöö Bol Mel tämɛ cɛ take over, yes. But bakɔ ri̱t. Ci kui̱ gɔaa tämɛ ɣöö ci ja̱ŋ mi la ri̱tda cɛ wä kuäärä. Bakɔ ri̱t kɔn a Galuŋni koc Bol Mel ri̱tda. Ci ri̱cni kɔ ti ja̱a̱ŋ canɛ bi puɔt. No, no, no. A rɔ̱diɛn mat kɛ Nuääri. Bi nɛ duŋ jiäŋ bi nɛ ri̱t. Ciɛ ɣän bä message mɛ mi la last message. Bä la riɛ yɛn gaari tin la gaari Nuäärä kɛɛl. Na spirit nan tekɛ yɛ kä leadership ni kun. Ciɛ yɛn, yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn. Kɔn ɛn tämɛ te nɛ kɛ forum ni ti cuɔp kɛ bädäk ti la nyi Nuäärä kɛɛl. Lär kɛ lo̱ŋ. Ŋa̱c jɛ ɣöö kɔn Nuääri dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ gua̱thni. La go̱o̱r kɔn ni result mi bi tuɔɔn tämɛ. Bɛ rɛn ta̱a̱ kɛ believe in it. Ɣän mɛ dan, mɛ kɔn ɛ gua̱c kɛ nɛy ti ŋuan kä community dan ni kɛ tukdɛ ni kɛ 2011. Ɛ bä ɛ wee ɣän la kua focus kä mi beegi. La kua focus kä mi nan ɛ mäthi. Tämɛ Nuäärä kɛɛl tɛkɛ forum ni. Ti cuɔp kɛ bäŋuan ɛn tämɛ. Kɛn forum da̱ŋ bäŋuan ɛn tɔ. Tekɛ kɛ leadership ni. Tekɛ kɛ leadership ni. Lar tɛ̈th lɔaacdɛ kɛ move ɛnan lät kɛnɛ kä community. Kä lar nɛy diaal kɔn kua nɛy support kä Nuäärɛ kɛl ti jakɛ Nuäärɛ kɛl kä bɛ cop gua̱a̱na. Mäni ji̱n nyimaar kiɛ dämaar mɔ. Mɛ dɔ̱ŋ ken cop bɔ. Lead Nuäär ɛn tämɛ Nuäärɛ kɛl. Ya ku leadership mi gɔaa kuɛ form kä community dan. Ku ji̱n liŋ nɛmɛ. A wa kä society mi ŋi̱i̱c kɛ ji̱ ji̱n can. A wa la bia can ni can. But mi wa ŋi̱i̱c kɛ ji̱ ci mɛ ŋi̱i̱c kɛ kɔn mëë dan Nuääri ram bum. A jɛn bum kɛ dhɔran. Kɛ leader i̱ tëë ca ŋi̱eec. Kɛ 20 years ago kɛn ca dhɔran destroyed. Ko ca kɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ci di̱n i̱ buɔ̱m. Wa di̱n mi cam mi. But min kunɛ lɛ lar jɛnɛn. Ba leader i̱ ba kɛ dhil ŋi̱eec kä society dan. Ɛn wä min di̱n i̱ jɛn di̱n i̱ wei. Ci di̱n i̱ bi cam. Ci mi la Bible a lar. Ci di̱n i̱ bi kä puɔ̱ny. A wä bi rɔɔd kum bi jal kɛ bi in ti riaw riaw. Wa ci Bible a lar ci di̱n i̱ jɛn. Di̱n i̱ puɔ̱ny, di̱n i̱ tek. Mi ji̱ ram luäk kɔ lɔŋ kä Nuäärɛ kɛl, please continue. Cu guic ni ɣöö i̱ result mɛ ken yɛ nɛn ɛn tämɛ. Kɔn nɛy ti kɔn in te wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö Nuäärɛ kɛl ɛ tämɛ cɛ tek result kä society dan. Kä min di̱t ni jɛn ɛ kunɛ focus in a long term. Cuɔ̱ŋɛ kɛl. Nuäärɛ kɛl. Min di̱t ni jɛn bi wec Nuäärä. Ci gaat ci bi tuarä kɛn ala can. Kuan wä bi gaat bikɛ tuar kɛ gueth ila tuar kɛ Nuääri wal. Mi ca gaat kɔn la̱th thi̱n ɛ. Mi ca män la̱th thi̱n ɛ. Ko dhɔn Nuäärä ɛn tämɛ. More than 50% ti rɔm kɛ gaat kɛ män. Kä lɛ dee leader ikɔn. Mi cie mi gɔaa. Ko ca dhɔn Nuäärä ca jakä rɛɛt kɛɛliw. Ɛ gaat Nuääri. Bi Kuoth wee bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. But Bol Mel ba kɔ ruacdɛ ri̱t. Ŋa̱c jɛ wä tha̱a̱n a la lar kɛ jɛ. Ŋu cia ku ri̱t tämɛ. Yes, nɛmɛ damage ca lät kä community danɛ. Go̱rɛ step by step. Jɛn ɛ kunɛ la lar wä step kä wä Nuäärɛ kɛl. A first thing mi go̱o̱r kɔn a first. A cäŋ cien tämɛ ni nɛy di kɔn te kä Jubɛ. Luakä kɔn. Mi ram mi car jɛ wä Nuäärɛ kɛl. Ala nɛy di kɔn te rɛy kal. Kuan nɛy di kɔn jäl kɛ kumɛ kuakä päl. Ko luakä kɔn kɛ wiee. Ni wä wiee kɛ luakä kɔn. Ni wä tekɛ rɛy kal ko lɛ cuc kɛ cuɔy jiee nan. Ɛ mi nyoc jɛ wä luakä kɔn. Lar tɛth lɔaacdä yɛ, yɛn i̱ diaal kɔn cuŋ kɛɛl kɛ kɔ kä Nuäärɛ kɛl.